Sou, dir léif Leit, an do wäre mer erëm bei South Park, The Stick of Truth. Bei der leschte Kéier hu mer d'Mongole verdriwwen aus dem Tower of Peace, hier de Mister Kim. An ech géing soen, wat mer elo maachen, ass eis Quest weidermaachen. Dat wär da Suche Craig. Ah, mir mussen als éischt den Token froe goen. Do misste mer dann hei riwwer goen an eng Gasmask kafen. Da wënschen ech iech vill Spaass beim Kucken. Dat ass hei. Jo, mol era luussen. Wat zielen déi ons dann? Well, hello there, Jimbo and Ned. Well, what brings you here today? Business or pleasure? Or vengeance? Vengeance! Alles You come to the Rache. right place. Hm, wat hu mer dann? Ech huelen zwee Juegdgewierer, ech huelen 3 Handgranaten, e Revolver, eng Munitionskëscht an eng Kéier de Scuzzlebutt hei, wann ech dierf. Deen do kenne mer. Déi wou Folge gutt kennen, déi kennen hien natierlech och. En ass, souwäit ech weess, an der zweeter Folg opgetaucht. Déi zweet Folg iwwerhaapt. Ja, dat ass Scuzzlebutt. Mee dee misst normalerweis en aneren Aarm hunn, mee dat ass och elo egal. Da Howdy kucke mer there. mol. Haven't seen you before. You must be the new kid that moved to town. Genee, And dee you're sinn into ech. hunting, huh? Well, my boy, you've come to the right place. South Park is chock full of things to shoot that would delight any taxidermist, survivalist, or weekend animal death Ah, enthusiast. do gefält Ain't mer. much I can sell to a minor, thanks to the stupid Democrats, but, but if you could prove yourself a real hunter, I might be able to get you some better stuff. You should buy a copy of The Hunter's Guide to South Park Wildlife, th this book thingy here. Dieses da, okay, ma kucke mer mol, wat hu ech da sou Schéines fir eis Waffen? Langschwert des Kriegers, Super Katana, Armbrust der Waldelfen a fehlende Armbrust. To get the stick Ja, of truth, we must Entschuldigung. recruit the Warriors 3. Ja, ech weess, Butters, lo gi mer op de Sak hei. Zau nervt ëmmer nëmmen deen do, gell? Ausrüstung muss mer hin, Gasmask fir 35. Als éischt verkafe mer awer nach alles hei. An gëtt verkaf. Näischt Interessantes dobäi, ne? Fetti Düdü. Dat kenne mer. Ah, Dildoen. Ja, komm, verkafe mer och. Ah, lass. Alles muss raus. Winterschlussverkauf. Ah, hei benotze Spritze, kréie mer och nach eppes dofir. Oh, si mer scho bei 51 Euro. Gesäit ee mol, wéi vill Centen ausmaachen, ne? Gasmask, zack. Soss näischt Interessantes dobäi? Nee, do ware mer schonn. Kostüm flicken, nee. Ah, da gi mer. Merci, mäin Häerz. Ja, ech hu gesot, mäin Häerz. Oh mäi Gott. Inventar, wat hu mer dann do Schéines? Gasmaske, ah lass. Gesinn ech sexy aus. Na, mir ginn dohinner direkt. Dass mer beim Token weiderkommen. Fuck you, asshole! Ah, wat wollt dir? Ah, mer erëm en epesche Kampf op der selwechter Plaz, d'lescht Kéier och schonn. Yo, dog, uh, can't I just go Zack, right back home den after do the hu mer fight so I don't als get grounded? Epesch Kampfmusik am Hannergrond. Ah. Boom. Ah, du kriegst auch mat sengem schwulen Hokuspokus duerno, ne? Ja, wat wëll... Ja, Gabe der Natur. Ech weis elo mol meng Gabe der Natur. Wann ech géif, du hues se. Ah, lo ass en do ëffendrun. Ah. Sorry about this. Oh, ah merde, dee war an der Konterstellung, stëmmt. Fuck. Ja, dat iwwer, dat hunn ech e bëssen iwwersinn. Hör mal, do. Halt, stopp, firwat hunn ech den Luschenbogen elo erëm? Ech hat d'lescht Kéier de mongolesche Bou geholl. So, da waren wir elo fäerdeg. Hey, bad guy! Ah, bitte, sinn ech da blöd oder wat? Oh mein Gott. Dat, dat do war, do war Konzentratioun null. We usually Oh win. mein Gott. Boah, ech hat awer d'lescht gedacht, den... Do ass den. Wéi hast du mir ausgewielt? Wat soll ech verarschen? Jetzt haben wir alles zurückgesat. Äh. Surferperücke. Oh, do ass se mol richteg sexy. Hu mer déi doten, an zwar am Brong. Wat hu mer dann nach? Lila, donkel lila. Ass do alles schwaarz oder wat? Ah, déi hunn ech nach net fräigeschalt. Ech gi soe mir huele gréng, dat gesäit richteg cool aus. Jo, do hu mer d'Saachen d'lescht Kéier. Déi hunn awer gehal, déi do. Dat verstinn ech zwar net. Mee egal. Oh, mat gréngen Hoer gesäit dat ganz scho vill besser aus. Goddamn kid. Whoa! Bësse Geld ha matgoe loossen. Zum Gléck hu mer en Token net dobäi, soss wär dat Ganzt scho rëm méi komplizéiert. Dat ass South Park. Ech däerf dat roueg soen. Sou, lo misst mer awer och schonn do sinn. Speed Limit, jo. Dat ass meng Zigaretteskann. Moment, déi muss awer elo u sinn. Sou. Ja, gi weider elo. Ha, wat wëlls du elo, Mann, hä? Ha, wat mëss du elo? What the Fuck? Oh no! Ah, ah, elo wëlls du nach kämpfen. Well, what are we waiting for? Du bass zwar King, awer léiwe Jong. Ech mengen, du kriss mol direkt en Trëtt an d'Eeër. Sou, kriss du nach eng an d'Schnëss. Wann ech gelift. Ah, kënnt dem Butters säin Hammer, der Feel my Gerechtigkeit. righteous fury! Ja, bringt net besonnesch vill. Egal, den Här ass awer betäubt. Äh, Beschwörungen. Ah, déi hunn ech nach mar. Déi hat ech grad och scho benotzt. Batsch. Geht der décker Latsch Spaken hei. Leave us alone! Take Ah, that! bam. Oh, wow, wow. Oh! So, wat wëlls du elo, hä? Guer näischt, guer näischt mëss lo. Dach, ech man dech fäerdeg. Move So, along. ah, Another victory for the good ah, guys! ween ass hei de King, hä? Kuck, dass ech ewech ginn, verlooss mech duerch. Billys Knuppel. Da kann ech meng Autorité verteidegen. Deen ass méi schlecht wéi mäin, also huele mer dat mol net. Sou, Monsieur, da kucke mer mol, wat hutt Dir dann do an Ärem Aarsch? Wann ech giff eng Kéier d'Been auseneen. Ja, Moment, ech gi mol bis eran. Ok, jo, gesäit gutt aus, jo. Mhm. Au! Mhm. Ech muss, ech muss eng Kéier, jo. Sound off, Sarge. Wonnerschön. A weider. Dark Meadows. Hei hu mer nach e bëssen Wiederbelebungstrank. Wonnerschéin. An hei kann ech do och schéissen. Ja, Haufen Holzsplitter. Krass Schäiss. Jo, mal kucken, wat den Här um Späicher. Dat ass net schlëmm. Mir gi just bei e Schwaarze ran. Wéi gesot, ass South Park. Ech däerf dat soen. Dat ass okay. Eng Token-Perücke. Klosterbruder Mütze? Nee, ech mengen dat, ah do ass d'DVD vum König der Löwen, wou se sech opgereegt hunn, dass se keng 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 Kassette dovunner huet. Mee ech mengen déi Klosterbruder Zeen do, déi hëllefen nëmme wann een e Mage ass oder sou. Ja, Magiepunkte. Ah, mir huelen dem Kleid sein Helm. Sou. An hei erëm rof. Ech huele mer hei en, wéi heescht, wat iessen ech hei? Haribo, Quaxi. Dat sinn déi gréng Fräschen do. Se sinn iwwerdriwwe geil. Mm, herrlech. Weiche von mir Schnee. Do uewen ass nach en, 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 en Pokémon! Genau sou een. Dann gi mer bei hirer luussen. Yeah? Can I help you? What's this? Oh, the elves took the stick again? Hang on a second. Lo gëtt et eescht. Thank you for thy message, traveler. I shall make haste to Koopa Keep. Mom, can you drive me to Eric's house? Ah, Auge sinn sou faul hei, gell? Sou, lo muss mer de Craig nach rekrutéieren. De Craig, deen ass wou? Deen ass net do. Deen ass do. Ok, da géing ech soen, hu mer hei de Bus. Da komme mer mat der ganzer Saach e bësse méi séier virun. Wëll jo och mol an der Geschicht e bësse weiderkommen. Ah, ja, If you ja, ever ja. want some work done on your nose. Hei, wann ech géif dat emol. Move along, sir. I can't look at you without feelings of deep personal shame. Ja, ass och gutt esou. Schäm dech. Sou Timmy, wouhinner bréngs du ons dann? Ech géing soen dohinner. A lass op de Busarrêt. Sorry, but we can't be friends until you have more friends. I'm actually faster at Facebook messaging than I am at speaking. Here, this'll just go a lot faster if I friend you. Once I got beat up behind that house. Who the fuck are you? Ah! Come on, kid. That's funny. Die, asshole! Fellas, we can work this out. I'm gonna do my war dance now. I'm a lot more experienced now. You looking for Craig? Well, he can't play. He's in detention. Something about flipping off the principal. Oh no, Craig's in jail. We gotta go tell the Grand Wizard. All soldiers reporting for duty, Grand Wizard! Nice work, douchebag. Now all my men are here and ready to fight for the... Wait a minute. Where's Feldspar? Where's my level 12 thief? Uh, hey, yeah, where's Craig? He's in detention. What? He flipped off the principal, so he's in detention again! Oh my god. If they've locked away our thief in detention, we have no hope of getting back the stick of truth. We have to break him out. Ah, no way, man! Last time we broke Craig out of detention, we all got in trouble! Getting into trouble is a risk that Douchebag is willing to take. You have to break out our thief, Douchebag. But don't worry, I will not let you go unprepared. I'm going to teach you how to use magic. Meet me at the training barracks. It's time for you to learn Dragon Shout. You fight well, douchebag. But to truly succeed in combat, you must learn to harness the power of your farts. Farting on an opponent at precisely the right time is key to battle. I shall show you how it's done, but first, you must take the gentleman's oath. You must promise to never, ever fart on anyone's balls, okay? Farting on an opponent is necessary, but farting on someone's balls is not cool. Do you understand? All right, then let's begin your training. To conjure Dragon Shout, you must first clear your mind and take in a deep breath through your butthole. Like so. Huh? Then, let it rumble inside you, and... Dragon Shout! I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon Shout! Now you. Ready? Dragon Shout! Find the frequency. Hold. Hold. My god, that was incredible. A man could live a hundred years and never again witness a spell so boisterous. Could it be that the prophecies are true? Could it be that the Dragonborn has come at last, in our hour of need? Now let us try your skill on a real opponent. Hey, hey, Princess Kenny. Could you come here a sec? Shh, don't tell him. Okay. Just real quick, Princess Kenny. Sir Douchebag wants to show you something. All right, you two. Spar! Sir Douchebag, show Princess Kenny the magical powers I have taught you. that was fucking hilarious! Dude, that was fucking awesome! oh, okay, good job, Sir Douchebag. That was sweet. Thanks, Princess Kenny. That's all for now. okay, okay, but dude, seriously, remember, don't ever do that on someone's balls, okay? Seriously. You have mastered dragon shafts. From now on, it will be easier for you. Kenny will assist you on your quest, douchebag. Now go get Craig while I rest and relax upon my throne. What you... You want me to fight with you? Okay, this paladin is ready to kick some ass.